Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh kaꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ 2026 hk'awꞈ July ha pa 26 nyi, shinˉ nyi nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 22, Nawˬ hui lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Na yuˬ leh te-oˆ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ shawˍ k'o, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ve bon hkawˇ nyiˇ hinˉ leh nyiˇ puꞈ hk'a gaˬ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh na laˬ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, bon hkawˇ nyiˇ hinˉ leh nyiˇ puꞈ g'a kaˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Liꞈ hpu maˍ ve hk'e le te leh maˍ chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Shu maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ ca shaw hpoˆ-a leh awˬ hk'aw leh, feu keu laˇ chehˇ ve, maˍ keu laˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ shawˉ tu la k'o, aˬ miˍ tcuh leh awˬ chiˇ awˬ te caˇ leh, teˇ poˬ le le lehˬ lehˬ kehˬ kehˬ lehˬ mehˍ mehˍ lehˬ, teˇ nyi pon teˇ nyi ngaˬ hui awˬ chiˇ awˬ te caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ lehˬ awˬ suhˉ sehˉ lehˬ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi kehˬ lehˬ te leh awˬ hk'aw leh, awˬ pfuhˇ ma awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ leh awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ piˍ keuˇ ca g'awˆ maˍ laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Shu ve hkawˇ ca g'awˆ k'aoˍ laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon k'o awˬ hk'aw leh, bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ ธรรมดา jaˇ ve le, yawˇ jaˇ ve, chi hk'e ceh ve law le, lawˬ jaˇ ve maˇ heˆ k'o, a yeˇ chi hk'e ceh ceh teh tuˬ maˇ loˍ law chi ve tehꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma hk'aw pehˆ leˬ lehˬ dawˇ ve naˉ hteˇ k'o, pehˆ leˬ lehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon yuˬ law k'o, chi ve chi awˬ maˇ g'a kaˇ leh maˇ hpehꞈ, maˇ g'a na leh maˇ hpehꞈ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw maˇ g'a kaˇ k'o, g'a kaˇ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ naˆ g'aꞈ ca leh, a yeˇ hk'a dehꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ na leh, liꞈ hpu kaꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ g'aˇ g'a chehˇ ve kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, k'oˆ k'ai yaw k'ai maˍ k'ai laˇ ve htaꞈ na leh venˇbaˆ ca leh, chi hk'e k'oˆ cawˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ cawˇ ve, chi ve maˇ cawˇ, oˇ ve maˇ cawˇ k'oˆ leh, k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ puiˉ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, a naˍ awˬ hk'oˆ, hkui sheh mehˆ ve hk'oˆ aˉ taˍ ce teˍ ve hk'e le, hk'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ lehꞈ hkaˆ shehˍ ve hk'e le, a shu yawˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw leh, cawˇ a ve pa taw naˍ, maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw naˍ hkanˍ maˇ g'aˇ leh awˬ hk'aw leh, law nyi a taiˍ awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, chi hk'e nyi ma hk'aw k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ leh k'awꞈ te hk'awꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ g'a maˍ ve g'a k'oˆ ve chi, chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ dawˇ cawˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ laiˉ maˬ bon pon shaˍ laꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ le, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ pon Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ cuˇ leh na g'a tuˬ ve awˬ lawn ehˉ tawˇ pa haˉ ehˉ laiˉ maˬ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ hk'aˇ beˆ maˍ ve awˬ hk'aˇ cawˬ maˍ ve htaꞈ laiˉ moˍ te chehˇ ve yoˬ le. Our daily bread k'oˆ ve le, teˇ nyi le le ve co ha caˇ tuˬ k'oˆ ve, Kaˇlaˇ teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ te chehˇ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyaˇ suhˍ hk'oꞈ a teˇ g'aˇ le le ve awˬ g'aˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ le le co ha caˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ bon moˍ laiˉ g'aˇ laiˉ maˬ te chehˇ ve, teˇ g'aˇ leh te teˇ g'aˇ te ve teˇ g'aˇ maˇ shuˍ. Liꞈ bvuhꞈ a ve teˇ hpaˍ k'o teˇ ceuˬ, awˬ hkawˇ yaw tawˆ leh maˍ ve k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˍ laˬ chehˇ ve chi ve kaꞈ le, ngaˬ k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve k'o chi ve k'o chi ve teˇ laiˉ yoˬ, chi ve k'o chi ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ shu k'oˆ ve shu yaw ve htaꞈ maˇ shuˍ. Chi pa taw liꞈ g'aw ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ kaꞈ hpehꞈ g'a ve laˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu g'aw ve ceh tiˉ kaꞈ hpehꞈ g'a ve laˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ dawˇ pawˍ laˇ k'o, liꞈ hpu g'aw kaꞈ k'oˆ tuˬ ve tawˇ hkawˇ ca maˇ g'a. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu maˇ dawˇ pawˍ laˇ k'o, liꞈ g'aw kaꞈ maˍ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca k'ai maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ a laˇ k'o, liꞈ hpu g'aw ve chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ cawˇ ve k'oˆ ve chi tawˇ pa haˉ kaꞈ taˍ leh teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˍ laˬ sheˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve teˇ poˬ caˇ leh teˇ co-e bvuhˆ e ve caˇ tuˬ maˇ heˆ awˬ. teˇ nyi teˇ ceuˬ nyiˇ nyi nyiˇ ceuˬ yaꞈ nyi aˉ hpeꞈ te k'o, shawˉ pawˍ k'o aˉ hpeꞈ mui lehꞈ ve, paˍ nyi k'o aˉ lehꞈ ceh hawˆ caˇ ve k'oˆ ve hk'e le, naˉ teˇ nyi le le co awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui te caˇ ve awˬ hkui maˇ shuˍ daꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ. Shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ heˆ, yaꞈ nyi awˬ pon hpehꞈ ve kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. 2002 poꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ laˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, a cawˇ a mehˍ daꞈ a mehˍ tehꞈ k'oˆ leh nyi ma cawˇ leh, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ g'a taˍ ve hpehꞈ taˍ ve le. A chi ve lehˬ cawˇ a mehˍ daꞈ a mehˍ k'oˆ leh haꞈ yuˬ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ awˇ chi awˬ chi hk'e ceh k'oˆ a ve law, chi ve ngaˬ maˇ caˉ daꞈ law tehꞈ nawˬ nyi ma hk'aw oˇ hk'e dawˇ k'o, nawˬ lehˬ leuˆ yuˬ chehˇ ve, leuˆ na chehˇ ve, bon hkawˇ htaꞈ leuˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ sha hpawˇ cawˇ ve hk'e nawˬ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon hkawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e hk'a leh na yuˬ ve pa taw awˬ bon g'a ve, awˬ bon g'a ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ tuˬ ve ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve pa taw ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Na tuˬ ve g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, kaˇ leh na baˬ deˇ laˇ, kaˇ leh maˇ na na-e te leh kaˇ baˬ ve ceh hpehꞈ ve laˇ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ 2002 poꞈ gaˬ laˇ ve pa taw, na yuˬ leh te-o k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ keu laˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1:22 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui bon hkawˇ htaꞈ kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ, kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve k'o, na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, na yuˬ leh te tuˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Na g'a ve chaw cawˬ ve, maˇ na g'a ve chaw cawˬ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na maˇ g'a. Awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na maˇ g'a pa taw, tcuhˉ kuiˬ g'a k'awꞈ hpeuꞈ maˍ ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 18 leh 23 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ hk'ai maˍ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ na maˇ g'a leh shu maˇ mawˬ kuiˬ lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hto maˍ piˇ ve, tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hto maˍ piˇ oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te-aw laˇ maˇ te-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ tehˆ nyi tuˬ ve daꞈ jaˇ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve htawˇ kaꞈ le, maˇ na g'a ve pa taw, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˇ cawˬ-a leh neˇ haiˬ g'aˬ haiˬ teˇ pawˆ tiˉ yuˬ tawˆ-e ve k'oˆ ve, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˆ g'awˆ caˇ k'ai ve k'oˆ ve naˉ nehˬ le. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ na g'a. Maˇ na g'a maˇ shiˍ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ naˍ maˇ shiˍ, maˇ shiˍ leh k'awꞈ caˉ leh na g'a tuˬ kaꞈ maˇ te pa taw, chaw kaˇ k'o chaw leuˇ ve, bon hkawˇ htaꞈ chaw kaˇ k'o chaw leuˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ na ve k'o, 2002 poꞈ gaˬ ve chaw kaˇ chaw leuˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, haˉ pui yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve bon hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˆ g'awˆ caˇ k'ai ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yuˬ tawˆ k'ai ve, bon hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, miˬ shaˍ paˉ kuiˬ haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ ceˇ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve laꞈ haˉ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a k'awꞈ g'aꞈ te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ te g'a-oˬ k'oˆ ve le. Maˇ te g'a-oˬ. Maˇ te g'a-oˬ ve pa taw, yawˇ bon hkawˇ htaꞈ pa taw tuˬ ve hkanˍ ve fawˉ mehˍ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ geu maˇ nawꞈ leh, teˇ hkui tiˉ hkanˍ g'a ve pa taw yawˇ luˬ k'ai ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ, haꞈ yuˬ ve yoˬ, yoˬ cawˇ ve yoˬ mehˍ, daꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ bon hkawˇ htaꞈ pa taw k'awꞈ caˉ leh g'a k'awꞈ te tuˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ gaˬ k'o maˇ te g'a-oˬ k'oˆ ve, tuˬ ve hkanˍ ve fawˉ ve mehˍ ve cawˬ la k'o maˇ biˇ g'a-oˬ, maˇ na-o ve yoˬ, maˇ g'aꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. K'o teˇ nyi teˇ nyi bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ ve, Shaˍ Piˇliˇmonˍ yawˇ hk'aw yawˇ maˍ ve ne, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ laiˉ hk'oˆ maˍ keu ve ne, a shu htaꞈ maˍ chehˇ na neˉ maˇ shiˍ-oˬ. Lehˬ chaw teˇ g'aˇ maˇ mawˬ mehˍ, yawˇ awˬ laiˉ hk'oˆ ceh maˍ keu ve pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui hu-a ve kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui caˍ ve taw ve kaꞈ maˇ heˆ, maˇ na gaˇ kaꞈ hpehꞈ-aw k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ kaꞈ maˇ na k'o, cawˇ cawˇ ve k'oˆ ma le k'oˆ leh nawˬ maˇ na k'o, miˬ shaˍ paˇ kuiˬ haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kaꞈ bon hkawˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ bon cawˬ la maˇ g'a. Nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ la maˇ g'a. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, aˉ chuˇ buiˇ lo ce ve awˬ yawˇ k'oˆ ve chaw, aˉ chuˇ teˇ hpaˍ hoˆ tiꞈ taˍ ve pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve naˉ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve haꞈ yuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ k'o, aˉ chuˇ de lo sheˍ ve awˬ yawˇ lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve htawˇ, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ haꞈ ve ha lehˬ ve teˇ hpaˍ bon hkawˇ htaꞈ hoˆ taˍ ve pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bon hkawˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ bon cawˬ la tuˬ awˬ pon, miˬ hkuiˇ g'a keu piˇ leh, awˬ bon g'a cawˬ la piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, chi miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ, chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve chi ve teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ lo k'ai a laˇ k'o, bon hkawˇ na k'o, chi miˬguiˬ ve hpu shi ca ve ha lehˬ tuˬ g'a maˇ g'a te ve law ve aˬ. Chi pa taw maˇ na k'oˆ ve naˉ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la g'a k'oˆ ve, bon hkawˇ g'a kaˇ ve cawˇ ve daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a kaꞈ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve chi ve awˬ hk'aw chehˇ a ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lawˇ kiˍ yaˇ maˇ heˆ le. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh pfuhˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ nawꞈ la ve k'oˆ ve, chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ le, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn k'oˆ leh ngaˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaw chehˇ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma ve awˬ lawn leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn le, hpu shi aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ pa taw, bon hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ maˇ g'a, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ha lehˬ ve teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ a, hpu shi aꞈ ha lehˬ ve, hpu shi hk'aˇ suh k'ai laˇ k'o, bon hkawˇ k'oˆ ve chaw na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve, shu maˇ heˆ chi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ ve aˉ chu buiˇ hk'aw lo cehˬ ve awˬ yawˇ hk'e hpehꞈ leh awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ve, awˬ bon maˇ cawˬ g'a ve chi ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ maˇ na tuˬ awˬ pon, tawˍ tsuhˇ tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ chi ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ leh te chehˇ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo sheˍ ve awˬ yawˇ lehˬ, bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ leh na yuˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ 100 pun, teˇ hpaˍ hpaˍ 60 pun, teˇ hpaˍ hpaˍ 30 pun awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, ca na e pa taw kaˇ ve, kaˇ ve oˇ ve aꞈ na yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw na leh g'aꞈ te ve, g'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na leh g'aꞈ te ve pa taw awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chaw, 60 pun 60 pun tiˉ maˇ heˆ, 100 pun hk'a gaˬ awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi maˍ laˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, bon hkawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve hk'a peuˬ chi awˬ na yuˬ leh g'aꞈ te ve hk'oˆ lo ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve. Na ve hk'oˆ maˇ cawˬ, kaˇ ve hk'oˆ maˇ cawˬ, shiˍ ve hk'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ, puiˉ ve hk'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ. G'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh, g'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh g'aꞈ te ve, bon hkawˇ k'oˆ a laˇ ve hk'e le te ve pa taw awˬ bon g'a ve Liꞈ hpu hk'aw lo shaˉ hkiˆ hk'a biˇ cawˬ ve ca k'oˆ leh maˇ peuˬ. Bon hkawˇ aꞈ na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon hk'a dehꞈ g'a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le. Bon hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi ngaˬ hui ve ceuˬ caˬ laꞈ teˇ hpaˍ maˍ laˇ ve, shinˉ nyi bon lawˬ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a biˇ cawˬ ve, g'a kaˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, na leh g'aꞈ te ve maˇ cawˬ k'o, teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hkui bon hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Na yuˬ leh te ve k'oˆ leh, 30 pun, 60 pun, 100 pun awˬ bon g'a maˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to a heˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ce ve awˬ yawˇ hk'e le, miˬ shaˍ paˉ kuiˬ aˉ chu buiˇ lo ve awˬ yawˇ hk'e le, miˬ shaˍ paˉ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ hk'e le, aˉ chu buiˇ lo ce ve awˬ yawˇ hk'e ceh hpehꞈ ve awˬ bon teˇ chiˉ kaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a le. Hk'a poˍ chi poˍ kaꞈ caˇ awˬ caˇ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ ve caˇ tuˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le. Nawˬ awˬ pon teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve k'o, nawˬ naˬ ve ceh tiˉ yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ maˇ cawehˇ k'o, g'oˇ peˬ lo la ve, chaw mawˇ kaꞈ caˇ maˇ cawehˇ k'o, g'oˇ peˬ naˬ la ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ g'uˬ tehˆ hk'a peu-eˬ, awˬ tsuhˇ hpoˆ, awˬ fuiˉ k'oˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ le le, cancer hpehꞈ leh, duˬ k'ai sheˆ k'ai ve hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui htaꞈ luˬ e tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, bon hkawˇ na leh maˇ uiˍ la leh awˬ bon maˇ cawˬ k'o, caˇ leh a naˬ te keu chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, bon hkawˇ k'oˆ ve lehˬ na yuˬ leh te htaˇ hehꞈ awˬ bon g'a ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ fuiˍ nyi pehˬ nyi leh, hk'a dehꞈ dawˇ nyi htaˍ nyi leh, hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, awˬ yeˬ hk'a dehꞈ yeˬ la tcuh leh, awˬ bon hk'a dehꞈ cawˬ la leh, awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve le, g'a kaˇ kaꞈ maˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a kaˇ k'o g'a kaˇ ve hk'a leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve ceh tiˉ awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ve bon hkawˇ ceh tiˉ kaꞈ nyiˇ hinˉ leh nyiˇ maˬ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh te ve pa taw awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve tiˉ maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ shaˉ leh ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, teˇ shiˉ kaꞈ ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ponˬ laˬ taˉ ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve hk'e na yuˬ leh te tuˬ te htaˇ awˬ bon g'a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te leh awˬ bon g'a ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ, nawˬ hui tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ na yuˬ leh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, te chehˇ ve tanˇ ve luˬ ve taˍ leh hk'a chiˇ aꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chaw mawˇ lonˉ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ ca ve oˉ k'oˍ pui ve bon yehˬ k'ai ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le nyi ma co ha daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ to chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o chehˇ sha tcuh laˇ, dawˇ haˍ chehˇ ve k'o dawˇ sha tcuh laˇ. Awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ hawˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ liꞈ teh laˇ ve yaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve taˇ toꞈ htaꞈ taˆ leh, taˆ sha leh k'awehˬ lawˬ-e ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi htaꞈ taˍ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ piˇ laˇ leh, g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaˇ, loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ taˍ leh awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ g'aw nyi leh, k'awꞈ tanˇ k'awꞈ loꞈ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ leh k'awꞈ pehˬ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ teˇ pawˆ jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ laˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ g'euˆ baˬ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ cawˬ. Hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ daꞈ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ lo ngaˬ co ha g'a jehˇ tuˬ lawˬ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve ngaˬ paw mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ yoˬ. Mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ ngaˬ paw chehˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ paw kuˬ taˍ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ chehˇ tuˬ ngaˬ nyi ma dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ paw mvuhˇ peuˬ mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ ngaˬ paw yoˬ. Yeˍsuˆ geh ngaˬ chehˇ tuˬ ngaˬ dawˇ law chehˇ ve, ngaˬ co ha lawˬ awˬ hk'aw g'a jehˇ tuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pu daꞈ tuˬ ve ngaˬ dawˇ law chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve ngaˬ paw mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ yoˬ. hpawˇ gu taˍ ve ceh kuiˬ hpehꞈ ve, g'a chehˇ tuˬ ngaˬ nyi ma dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hpawˇ gu peuˬ mvuhˇ naw